tseg pab tsis muaj noog tsis muaj nas, tau nas noog no cas no. Ntuj nrig no nas noog tsis los na, kub dhau ntshe nas noog ya mus nkaum ntag. Yuav cas thiaj mus tau tua tau nas tau noog no a? Tau tiag tua ib hnub yom, tau tua ib phom thiab. Rau lub, muaj ib pab noog, noog tsev tod hab. Tua noog tsev yom. Yog, muaj cov tsev tuaj mas yog. Noog tom zoo tseem nrhiav nyuaj noog tsev mas tawm pawg lug tsis tua cov ze no. Ub, nws tag. Maj mam, kuv tas tsis nkaug av. Tsis, koj tsam los qab pais taum sib dua twg mas. Tua kom tau tsis noj, seb pab mus no. Ub, ya tag yog. Ub, tshaib plab mus no, tshaib tshaib plab. Ub, kav liam tshaib plab dhau yog, no yog. Tam nws muab tam tuaj ntais rau mas os. Ub, xwb zoo yog. Noj ntxiv, noj, noj, noj. Tau yog. Tau kawg yog, noj tsis tsawg tau kawg yog. Pais tua noog twg ntxiv. Ub, tsis paub. Ub, muaj lub pas ntses, muaj ntses laim cuag tsis hwj yus. Laim cuag me nyuam qaib xwb. Ub, khiav dub vog. Tua kiag yog. Tua kiag. Xwb pom tuaj pais. Ub, tsis muaj neeg tua luag. Yog, xauj pais, zog no tuaj. Tua ntses coob heev lawm. Raug, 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 ua li, mus, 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 mus. Ua twb tes los, nti nti qab pab rau na. Tus loj kawg. Dab tsi no? Tus no ces dab tsi yog? Ua ya ya ne yog. Noj rau ko xwb mas. Ua no yog. Ua, los nim no sob. Ne. Cas tsis kom lawm. Twb ua dej ho yog. Ua tau tau. Tsis muaj li. Ua ces tus ntses xiam, tus ntses ntshe tsis yog tus ntses ya na. Paub tiag tus ntses nab. Yog nws ntev ho yug ntses nab yog. Ntses nab. Muaj tsis laib he. Yog kuv lam ceev no mas laib nkaus yog. Tib phom rau paj dawb liam no ne. Cas coob no li. Los na. Ab tsi, peeb, peeb, peeb xwb, nws peeb xav ntshe nws ab tsi ha. Mus ntau yog, cov no hauv. Tsis txog los, tua neeg yam. Es koj tua peeb xwb. Ua, puas tau tus ntses tiag tab cas ho pom tus no ya tuaj nws. Nws ntev. Ntshe koj pom tus koj tua tus ko xwb. Ua, tua ntses yog. Muaj yug pov tseg no. Tsis noj. Nws ntev no thiab qab. Thiab nteeg no no. Tsis noj li. Ua, yug pov tseg no muaj kab mob na. Ua thiab qab, cov no cov tsawg tsawg no. Tsis noj koj noj, koj noj koj xwb. Noj kiag ha. Ua, txhob noj ntes peeb no xwb. Qab nplaum kawg yog. Qab nplaum kawg. Qab nplaum tiag. Ua, cas puas tas tsis nco qab lam noj ib yam ne. Koj tsis nco no. Qab nplaum tiag yog. Ua, kav liam, tas tsis nco qab lam lus nrov ua, tsis hnub tuaj pom. Yog, hnub tuaj pom peb. Nyob npawg Lem seb muaj chaw mus, seb npawg Lem muaj dab tsi tawg ne. Npawg Lem, tuaj, tuaj, tuaj muaj tsi, tuaj seb koj puas muaj dab tsi tawg tshaib plab. Tshaib plab a? Kuv yam tias tshaib plab kawg li as. Tsis muaj tsis noj thiab. Tsis muaj li as. Kuv tseem xav tias tuaj nrhiav koj wb pais ua li hnub li ib nyuag tsis tsawg noj qab. Hnub tau ntov, nag hmo hnub tau ntov. Ua, xyov tiag, ntshe tsam lawv tuaj pom lawv muab ntais noj lawv muab txiav xwb yog. Ua, xyov li tiag. Tab sis ua cas nkaus li ib hmo kuv tsis tso quav li yog ua cas? Koj ne kuv tso quav thiab. Kuv tsis hnov cas li, tau mus li tiag. Txhua hmo mas kuv mas ib hmo peb zaug na cas. Hais mus ib hmo peb zaug na. Tsis yog peb hmo no cas kuv thiaj kiag thaum lub npais noj txhob tsawg ntawd tas, cia li tsis mus plab li ua cas. Kuv mas ib hmo ib zaug ib hmo ib zaug xwb, tab sis hmo no kuj qhaj kuj ib tav su no kuj qhaj los tau ib tav su no tsis tau mus li tiag. Paub xyov yog ua cas li. Ua cas tham muaj plab. Muaj plab na. Ua, tso kuv quav los ho. Tsis tso muaj, tsam sim los kis kuv tsis nrog koj ntxhua. Ib tos, muaj plab. Tam tseeb. Kom lem no mus ntev na, muab plab, ua, tsis mus txhib yeej tsis maj li ho, kom lem mus nraum theej xub moo muaj pes. Lem, lem, tuag, paub tias luag tej maj ua cas. Ua cas? Tseev ntsia mob plab tsuag tsuag tam sim no, twb yuav tshau no tsuag. Ua li twb tsis tau tawm li. Tsam ntev luaj, tsheej xuab moos. Koj mus ua tsi xwb? Twb tsis tau tawm li, twb tawm mas ces ntxub tas zog. Tsis los ntxub mas. Tsis zog kawg tsis los li. Tsis los ua cas? Tsis paub li, qhuav tawv cas rau tes qhuav tsis loj li. Daim na. Daim. Pab dig, qhuav tawv pab dig. Mus hais tim dig. Muab tawv dua na. Mas no. Luaj caj npab. Pab dig tawv dua, siv ntsuj. Tsis los li. Tsuas twb laib ya. Los kiag, qhov thiab. Siv ntsuj. Laib tag os. Yog ntshe kuv nrog ua ntshe phub tag li. Tag li os. Koj mas qhov los ntshav. Tsis los, tsis los. Tuaj pom dig, puas muaj plaj? Muaj. Tawv thiab sav. Tais ko, tsuas siv ntsuj. Siv os, twb laib os. Poob nthav ib yam luaj ntim tes. Yam no me luaj, ua xav, tshuav ib yam luaj yuav siv ntsuj. Laib kiag os. Tiag os. Pam kev neeg no qhuav. Koj hais kuv koj qhuav mas luaj tshaj. Ua cas pab mus zos mas tham. Qhov quav mob tiag tiag li os. Yus ntshe quav koob tag li os yus. Zaum no twb mob mob yus. Los zaum no koj. Yuav cas quav tawv los yog tau hnub no hmo no quav tsis los ib teg li. Yus, kuv muab saib kiag na. Thooj nkaus li cov niag txiv tsawb ntsuab nag hmo wb noj a. Ub, tiag yog. Tau nws xem dhau rau qhov thaum noj na nqos mas nqos nyuaj kawg, tab sis nrad noj tau sai kawg thiab. Ces tej zaum nws xem dhau ces mus rau hauv ces tawm tsis tau. Ub, tiag yog, yog txiv tsawb ntawd tiag yog. Nws zoo pom tej txiv tsawb nyoos ntawd txhob noj. Ub, tom tej los tias noj txiv tsawb quav tawv, quav tawv tiag yog. Tiag. Pom tias xa qhov quav khoob lug no, mob tiag yog. Tsis zos tag nrho. Mob dim qhov quav kawg tiag. Nws zoo mas txhob noj tej txiv tsawb ntsuab no li. No mas tsis zoo li. Li mas. Txiv tsawb no noj. Tsis noj li os. Tsis pom qab nyob tsis ua cas. Muaj nyiaj yuav dab tsi noj he. Pam ib puas muaj twg muaj tsiaj tej nyiag os. Pais qhov twg? Qhov twg los mus pom dab tsi txhom dab tsi li thiab. Tsev nej qab tsev puas muaj qaib? Ub, kuv pom muaj qaib tug tiag. Pais os. Tshaib plab, coj los ua noj kiag. Qaib coj txaus kaub kiag. Txog tsev mas no wb tsau yog. Npawg Lis, nrog koj mas muaj hmoo tshaj, yam twg los ntsib tag yog. Nrog kuv ces tej tsiaj noj ib siab. Nws thaub yog. Luaj kaub xwb, kuv luaj kaub yog. Ib leeg ib txhais caij puab yog. Qab hwv. Koj rooj rau lawv, cov neeg pom koj rooj. Yam noj hwv mas tsis txhawj tiag tab sis mas noj tau npo tsis muaj nyiaj siv li yog cas. Tsav tsis nco qab, muaj txhia muag noj li noj nkaus, noj rau plab tsis tawm tas lawm. Kuv nrhiav wb noj tsau, koj nrhiav cas wb thiaj tau nyiaj siv. Qhia los wb cas thiaj tau nyiaj siv. Ib pliag pom qhov yuav tau nyiaj siv kuv mam qhia wb. Ib pliag kuv mam qhia koj. Ib khub hluas nkauj hluas nraug no. Ib khub hluas nkauj hluas nraug. Ua, yuav tsum ntsia wb yog. Cov kuv hais tias kom tau nyiaj, yuav nyiaj yog. Ua koj txhob txhob tod. Tuaj pom nqa kiag. Nqa kiag yog kuv nqa. Nqa kiag yog kuv nqa no. Koj lub phem no haib kawg os. Nqa los ib tav su no twb dhau tej kwv los. Mus mus tsuag sab dhau. Npawg, npawg, tuaj. Npawg, tsis niam muaj dab tsi thiab. Twb yog tias kuv niag npawg no, wb ho yuav mus kawm qib siab tsis tshua muaj nyiaj ces xav tias wb ho tu lawm ib leeg ib niag dev no ces coj tuaj kom koj tus ua npawg koj ho tsis mus kawm qhov twg ces koj ho muaj nyiaj ces koj ho pab yuav, pab yuav nyiaj nqis mus kawm qib siab. Puas yog? Tsis kawm qib siab na. Mus kawm qib siab tsis nyiaj li ces coj ob niag dev tuaj muag rau koj. Tus txiv no mas zoo mloog luag yog. Tus txiv los, tus txiv tus maum, tus maum, tab tom pib tshov. Ib tug los zov tsev no thiab. Zov tsev yog pab tiag. Kuv tus txiv ob no ces txiaj zov tsev yuav tsis thawj ntws tuaj tom tag nrho. Li cas yog li na? Ob tug no li cas, 100 dollar yom? Ob tug 100, ob tug 100 dollar. Yog li ces nyob tos kuv nqa nyiaj rau na. Yog peb. Yog ntawd ruam tiag os. Kuv twb hais lus yuam kev ob peb zaug paub li os. Ua lub ntse kawg, tau nyiaj siv yog 100 dollar, 100 dollar. Kawm qib siab quav deb coj mus yuav ub yuav no no. Koj ntse kawg.